Hello everyone, Digital Bazar pra sobke salam janai ase. Aru Digital Bazar tu etia kote ase koile tu Darogajan te ahi kena ase. Etu Kushabil ground ase na, etu la usor te ase de. Aru yate pra main road tu 200 feet eneka hobo, bishi lamba nohoi, usor te ase, walkable distance eneka ase. Aru etu main road pra ahi kena ekta plot apna khan ke dikhai dibo. Yate etu post mari kena dikhi thaki ase na, etu khan sob bikri hoi jaise de. Aru etu post pra loi kena etu tate tak tu etu rasta chari dia ase de. Etu last plot bachi ase. To apna khan ke etu ekta dikhai dibo, ekdom bhal plot ekta ase aru reasonable price ase. Ami etu laga simna apna khan ke first dikhai dibo. Etu post dikhi ase na? Etu post pora loi kena sida tate, oh, tate ekta boga post mari kena ase de. Etu 85 ase. 85 aru enika kurina yate pura 60 jabole paribo. Yate pura 60 jabole paribo. Ena kurina 85 by 60 enika ase de. 85 by 60. Aru etu kinika dibo koile tu, etu tu 15 lakh 30,000. 15 lakh 30,000 etu pura di ase de. To etu ekdom last plot ase. Manu khan sob loi loise phale. Aru ekbar dekhai dibo ami etu side te pura bi. Sabi. Etu phale, oh, age pura manu loi loi kena aha ase de. Ena kurina etu last bachi kena ase. To apna khan interested manu khan, moikhan ke contact kuri lobi. Aru etu kiman size ase koile tu 85 by 60. 85 by 60 ase. Aru etu kenika dibo koile tu 15 lakh 30,000 pra di ase. Tate olop solop negotiate tu kuri dibo koa ase. Etu ase. Tate olop solop tu negotiate tu kuri dibo. Apna khan interested manu khan moikhan Digital Bazar te apna khan contact kuribi. Screen te number di kena ase. Apna khan jaga sabo koile moikhan dikhai dibo. Aru poson ase koile malik ke log kurai dibo. Koa nishina malik tu negotiate kuri dibo koise. Negotiation apna khan malik logote direct kuri lobole paribo. Moikhan Digital Bazar te apna khan first time visit kuri ase koile morom pra apna khan subscribe kuri dibi, like button dabai dibi, sathi bhai khan ke share kuri dibi. Etu nishina notun notun video update khan apna khan pai thakibo. Digital Bazar te apna khan visit kura khan apna khan sob ke thank you janai di ase.